Summy we Wenecji, pierwszy raz we Wenecji, no i richtig, to jest piękne miasto, jedno z najpiękniejszych, co my nawiedzili, no na tej rajdzie, no ale i w ogóle. No niestety, jak takie miasta zadeptane od turystów, te kanały, to wszystko, ostatnio się dowiedział od Makowicza, co to powstało na balach ze stromów ze chorwackiej wyspy Pag. Wszystko Wenecjanie wycięli ze wyspy Pag, no i tutaj to zrobili. To jest na morzu wszystko postawione, na Jadranie, na Adriatyku. No i są na głównym placu, na placu Świętego Marka. A co do Wenecji, no wiadomo, miasto UNESCO dzisiaj, no ale kiedyś Wenecko Republika, nie ino miasto Wenecjo, no ale i okolice, aż do dzisiejszej Chorwacji, Dalmacji, Istrio, Dalmacji, to wszystko przynależało do Weneckiej Republiki, to wszystko było bezbogate. Jak długo? 1100 lat, genau, do roku 1797. Co jeszcze możemy rzeknąć? Osobno gotka wenecko, wenecki język, ja? No, tu w Italii mamy poranoście osobnych ekstra godek, ja? No bo dzisiejsza italsko-gotka to je wybrano po okuplowaniu Italii 1861-1871. No to wszystko się wywodzi ze łaciny. Wiemy, co bez lata nie było jednolitego italskiego państwa po upadku starożytnego rzymskiego cesarstwa, ja? No i wenecko-gotka, widzimy to tu. Widać, czemu tu piszą San Paolo, a nie San Paulo. I obok było napisane Paulo, no to że się skapnął, co to jest Paweł, co to jest to samo, co po polsku Paulo, tutaj Polo. To jest insza gotka. Ja to nie ma italski dialekt. No, jest drogo tutaj, wiadomo, no ale to jest pięknie. Ja przyjeżdżajcie tutaj, bo choć raz we żywobyciu werci się tutaj być, tak jak we Dubrovniku, tak jak tutaj. Kiedy jest piękniejsze miasto, no oba są piękne, co innego tutaj jest pięknego, co innego jest pięknego we Dubrovniku. Kończymy, ale nie kończymy naszej rajzy po Italii. Do Bazyliki bilety idzie kupić ino online, no ale system nie funguje. 10 euro by trzeba płacić. No wleźlibyśmy, nawet te 10 euro byśmy poświęcili. No ale nie funguje i tak to jest. Qua Matteo. È un'esperienza enorme.